Naa. N tɛha, pumpɔŋɔ yɛn zali zaligu ya ŋɔ. Naa. N tɛha zaligu maa mi nyɛla din nyɛ naba zani. Naa. Ka chɛ mani man kpatuya bia Naa. n ku tooi zali zaligu, ka zaligu maa bi zani. Laa nyɛli. Ya zaligu maa nyɛ n yɛliya ni dabba bi niŋmi paɣaba, ya ka ti mi paɣaba ŋɔ ka ti niŋ dabba. Naa. Laa nyɛli. Bee ka laa nyɛli? Laa nyɛli. Laa nyɛli. Tɔ, to ni zali laa zaligu maa, n bɔri ni zaligu maa ka di ku nyɛ naba n zani yɔŋɔ, n labi nyɛ naba n zani yɔŋɔ. N bɔri ni paɣaba ka yi dii maŋa ka baŋ ni dabba maa shɛja ni n nyɛba. Ka baka. Yi baŋ ni dabba maa yaa bɛ daa diriti maa maana. Naa. Yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Naa. Man kpa tuya bia mi. Mi bala ŋɔ ya ʒiya. Naa. Ya ka so ka o di ti nim paɣaba ŋɔ. Ama. Amaana. Naa. To din ti chɛ ka n zali laa zaligu maa. Naa. Dini m-bala. Naa di pasi ku bala. Nabi ka chɛ bɛ naan ʒiri din kabi bɛ ka barika. To naa. Na, naa. Din lee beni ka yɛn bɔhi. Din niŋ ka dabba maa lee paɣaba ka ti mi lee dabba maa. Din niŋ ka niriba maa sunsuuni so puli ti kana di saha wula ka ti yɛn gbaali. Naa. Gaa! Famiya yi noli. Kulana. Kulana. Naa, suɣulo, suɣulo. Yɛtɔɣa maa ti tɔɣisi tiɛ ti ka dindi maa. Naa, suɣulo, suɣulo. Kulana. Kulana yuli maa zuɣu ni viɛnyɛla. Naa. Kulana. Suɣulo. A tindi ma. A nyɛ yɛlli. Naa. Suɣulo. Kulana. Naa. To a nyɛ ni bɔri ni n yɛli ya shɛm. Kparalana. Zaɣ yuri naa. Naa zo. Yi nyɛ ni bɔri ni n yɛli ya shɛm. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, din dee di ku niŋ ka yi niŋ dabba maa, yi mini yi paɣaba maa, yi chɛbisila taba. Kpatuyana n-daa yina n-zali zaligu ya. Ni nyin ŋun ti birigili a yuli mo ni yɛlli ya. Ni wula ti bala. Sal zali zali ka ninsal ti bi mi a niŋ shɛm. Ai, ti bi ko. Man ni bee komi ka sal zali ti zaa. Ka wara na bi ko, shinkaafa bi ko. Ka sal zali ŋɔ maa zali maa, din ʒiya ŋɔ ka goli ŋɔ yi kpi ma kɔbu ni yaɣa. Biɛri maa yaɣa. Ba. Mahamad Yɔŋ, wula ka n yɛli ka di mani n zaani n zaligu ka a yiɣisirili? Wula ka n daa yɛli ya? To yi ti ba wuma ŋɔ maa zuɣu ka n chani ginda ni n nya sokam zaa n nya a zaligu maa, yi deei li bee yi bi deei li? Bee wula ka n daa yɛla nayili m bɔri ni a yɛli ka n wum wula ka n daa yɛla? A ni daa yɛli shɛm maa, man saɣi ti li ka deei li. Dini ka n tim ya bihi chaŋ ti zaŋ n nɛma na di do duu. Ya ka m pa taɣi n zali zali shɛli a ni yɛli maa. N yili ŋɔ ku tooi yɛli yɛtɔɣa ka man ŋumbɔŋɔ yiɣili n-ŋma ŋuni n kali a yaa. M mi ka a yiko. N mi ka dahin shɛli ni n-ti yɛli a n-zaɣisi a yɛtɔɣa, Naa, yɛtɔɣ shɛli kam a ni yɛli maa, n wumiya. Mahamadu Yɔŋ. N wumiya, Naa. A yɛliya ni a kala a yaa, amaa ni kpɛrina n-nyɛ a paɣa ŋɔ, n yɛrila Maimuna ka o gba daangi ni. Din saha mani ŋun ʒiya ŋɔ, mani n-gba daangi ni maa. Daliri ka din zuɣu ka a chɛ ka o gba daangi ni. Man yɛl o n yɛtɔɣili kam ka o yɛli ma ni o yɛn malila buɣim maa. Naa, n zaŋ tiba ka n duɣi mali yɛl o yaa, m gba ni tooi bɔhim buɣim maa malibu. Domi dee bia pun bɔhimdila chandi, bia yi bɔhimdila chandi ka naan ti chaŋ. Di zuɣu naa, ti tum taali. Wahu mali naba anahi o tumda n-sarigira. Binshɛɣukam tumdi sarigira. Chɛli ti taali paŋ ti. Ti nyɛla ninvuɣ shɛb ban yɛn deeg a zaligu maa. Hal so yi ti zaɣis ni o ku deeg a zaligu maa, mani ŋɔ, mani, mani tiŋ naa ni gbaag o zuɣu ŋ-ŋma o bee ka ti o tia ka zaŋ o shɛbi. To yom ka a mini a paɣa maa kpe nti labina ka yi zaa yina ni ni bɔri ni bɛ shɛm. Chɛliya kpe, chɛliya! Mama niŋ! Mama niŋ maa maa ni! Kpe duu maa niŋda! Mama niŋ! Di bela! To baari kalla, to n ŋɔ maa ka n bɔri maa. Sachiri pa niŋ dede. Di lu dede. To di nyɛ shɛm bala. To a nyɛ so ŋɔ nyini m pa diri Maimuna. Ya ka Maimuna ka a bi diri Mahamadu Yɔŋ. A wumya? A wumya? Amaa ni yɛra maa, n yi ti lan kpɛna dahin shɛli ka n nya ka a be daaŋa ni, bɛ nya m mina ma ka a dihi vi maa. Yɛla ka a yi bi tahi maa, di ti niŋ ma laa. Di ti yi nyaaŋa, di ti niŋ ma laa. Ya yuŋ ni paai, o yi ku niŋla shɛm maa, pumpɔŋɔ nyini yɛn niŋd o laa. Ni mali lahibali shɛli tiri ya m-bala. Ti chama, yiɣisimiya, ti chama. Yi wumya? O yɛliya ka yili o din kpalim nyɛmi yaa ka yɛtɔɣ wɔɣila yɛn nyɛ. Paɣalana man ku kuli paɣalana ŋuna. Paɣalana ŋuna man ku kuli paɣalana ŋuna. Ayi ku kuli paɣalana ŋuna m biɛri maa ka tima ye ka o di niŋdi o yubu ye ka biɛri yɛn waa. Paɣalana ŋuna man ku kuli paɣalana ŋuna. Paɣalana ŋuna man ku kuli paɣalana ŋuna. Ayi ku kuli paɣalana. M biɛri maa ka tima ye ka o di niŋdi o yubu ye ka biɛri yɛn waa. Mam yoli yo titali yo baliga. Mam yoli yo titali yo baliga. O niŋ ka niŋ maara ye aba. Ka di tuui lala ka o mali niŋdi maa bo wai wai m-bala. Ka bihi ŋɔ yaa. Ya ka bihi ŋɔ yaa zaŋ manchin sɔŋ ni. Amina. Amina. Mam yoli yo titali yo baliga. Amina. N be sinina. Daŋa maa ni ka a yaa be maa bee? Wula. Wula wula. N nyɛ n duɣiri zuɣu. Mama ni n duɣira. Wula nyɛ nyɛ duɣira. Lihim viɛnyɛliŋga, bɛ yola n gba daasarachi ka yo a daasarachi ka a kuna yili ŋɔ maa. Di shɛŋa ti zaa yɛn duɣila yimyim ka ti taba bɛ ka laa. M be Sirina. Ka a so duɣi sɔhi ma, zuŋɔ ka lahi duɣira bɛ o. M be Sirina. Bɛ a mi ni ti zaa ha doo yili m-bɔŋɔ. Ka ti zaŋ a doo yili maa, bɛ daa bi pirigila dooni maa ti ti. Ka bɛ ni pirigi N yi ti ti duɣi maa. buyi ka kpe, ka a gba duɣi buyi ka kpe, bee ka lala? Yimyim ka bɛ daa pirigi ti ti. Eh, bɛ daa ni ti duɣi n-deei yimyim ka ti taba. Ka daa gari ma na Ka bɛ ni daa yɛli lala maa, sɔhila ŋun sa lee duɣi. Nyin ni so duɣi. To ni sa duɣi maa, mani n-lee yɛn duɣi. O daa bi pirigila dooni buyi yi ti ti zaa. A bi yɛli yɛlimaŋli. Ka n duɣi sɔhi maa zuɣu, ka yɛn duɣi ka kpe dooni. Yimyim ka bɛ daa, eh, m be a sani. M be a sani. Wula? Voli bala yi bɔɣa ti ko voli ma ka n yɛma ŋmala. Voli bala. Amina ni kpiba ba m be a sani yɛma. Bɔɣa ti kuhi voli ma ka n yɛma ŋmala. Wula ka n ku bola o koonimi ni o yaa pili duɣibu maa? Nyin mi n-daa pirigi ti ti ni ti zaaha duɣimi dee, eh, yimyim, ŋun sa duɣi sɔhi maa. N ŋɔya m be a la. Ka suŋa ka nyin yaa pun lahi kpɛna ti kooni dee daaŋa. M be a la sani. A daa bi pirigila dooni maa buyiyi. Sɔhila mani n-sa duɣi. Zuŋɔ mani n-lan duɣira ka lan kpe doo ni. Ka ŋ-ŋɔ naŋgbankpeeni nyɛ dini, di zabili nyɛ dini. Ee, a nya nyini a mina, a naŋgban chuɣinli be ka bini. Ee, a pola tia ni a ku chɛ ka n dundɔŋ ŋɔ ka di maai. A tindi a ku nya a zab piɛla dundɔŋ ŋɔ ni, a wumya bɛ o? Ee, a yi tilindi ma, a nya bihi ayi shɛba a ni dɔɣi maa, bɛn yɛn saɣinda. Nyam yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Bondali ka m pirigi doo ni ti nya buyi. Ka nyin daa. N daa pirigila duɣili ŋɔ yaa butata ka yi shintɔri maa zuɣu ka n labisi li na buyi. Ka di nyaŋya ka n niŋ li dahim gaŋgaŋa, a duɣi dahim yini ka kpɛna ka o gba duɣi dahim yini ka kpɛna. Sɔhila ka nyin sa duɣi di bole bole maa. Ŋuni n-so duɣi? Ka biɛɣu ŋɔ neei ka n shiri na kpɛna ti yɛli ma o ni yɛn duɣi shɛm, ka m bo pisopɔin ni a ni tooi yi o chaŋ ti da di nimdi na yɛn bɔrila so kuro. O kpɛna ti chɛbisi ma ni dee o chanila nimdi dabu. Biɛɣu bi chɛbisi ma. N ni chaŋ maa, nakɔha maa na bi yina. Ka o ti yɛn Ni di tooi bela ni man labina. A pun be daangi ni, a ni shɛli ŋɔ a yɛla bi viɛla, a noli wɔɣi ka baai noli. Nyini ŋɔ, a yi kilinda, a ku nya a zab piɛla yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. To a yi duɣi m bee n-di. Di yi pirila doo ni chaŋ ka a duɣi maa, a duɣi a bee n-kpina, a kɔŋko ni duɣi di. M bi mi a duɣili yɛla. Nyami yɛtɔɣa yoli. Man ŋuna, man ku mi ni n ka zuɣu. Mani n-zali zali. Nyama, a bi fa a noli, a bi fa a noli ni fiɛba jɛn biɛɣu ŋɔ maa ni a nini bi taɣila niriba. Ni labisa ka bɛ ti wumsa ka a kuna. Shirina. Mali maa buɣim duɣi. M biɛhisa n wumya. M bi bɔri tiŋgbaŋ yɛltɔɣa. M biɛhisa n puhiya naa bi nyaɣisa bee ka daa. Chama. Nyam yɛltɔɣa yoli yɛltɔɣa. A ni shɛm ŋɔ yi ku tona yim ka a giligi doli di bi naai maa. Taɣimi taɣimi shɛli taɣimi shɛli Mani n niŋli taɣimi duɣi shɛli. Ti zaa dooni. Ti zaa dooni. Mi na a de a saɣi duɣu n bala. Mi na a saɣi duɣu n bala. Maa ŋuna Maa ŋuna n nyintaa ku tooi, n nyintaa ku tooi yihi ma dooyili naɣila doo n-jɛma. Ɛhɛn, n nyintaa ku tooi yihi ma dooyili naɣila doo n-jɛma. Yi pola tia, ni n ku paagi m ba yuli di, yi mi ku tooi ku ma, yi wumya bee? Nyam yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. N ni tooi yihi yi zaa ka bo shɛba na ti niŋ. N daa sa n taali, n daa sa n taali ni bɛ yili ŋɔ n yɛ yɛkpeeni. A ka yɛtɔɣa to o ni yɛli ka n kana ti yɛli maa yaa, yim o, yim di yaa ni yi zaa malila yi ŋmana, yi duɣili ŋmana ka lala. Di chaŋ ti gbaai duɣu na ti pa. M bi bɔri yɛtɔɣa. M bi bɔri yɛtɔɣa. A daa baŋ laa maa, a daa bi kpuɣiri ma para m pari m be siili na zuɣu. Domin a daa pun yɛli ni m bi nyaɣisa, ka ŋun bi viɛli zaa m bi nyaɣisa. Kuripootu ŋɔ maa ka a dini dola, ka di kpuɣi a doli. M mi ni yɛn niŋ a shɛm. Ŋun ŋɔ, m mi ni yɛn niŋ a shɛm. Kpakpia na n-daa yina n-zal o zaligu yaa. Ka di niŋ ti lahiʒibu ka sokam gbubi ŋuma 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 ŋuma. Ni doo kam ŋun be ya ŋɔ bi lɛbimi paɣaba yaa. Ka paɣa kam ŋun be ya ŋɔ ka mi lɛbi dabba yaa. Yaa ŋun yi gari shɛli bin wum n damli yaa. Mana Jumai. Yasma. Nyɛ di ku paɣa polo maa ni ku paɣa niŋ sɔhi zali hali ka di yuŋ maa sa sabigi ka biɛɣu ŋɔ lan neei a bi yɛli shɛli. Man ku kpalim baɣimi di bi ŋmani ma ŋuna paɣa n-lan nyɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni. Kaman yi deei baɣa yuli ka yɛm yaa, o maani ŋun lee mali yɛm yɛn kana ti bɔhi ni a mi yuŋ ŋɔ wula n-yɛn nyɛ li, ŋun yɛn duɣi. Jummai, a yɛn kurila di ŋɔ Jummai. M ba bi ni sa kulisi paɣa polo maa, man nyɛ ka bi sa kulisi li ka a zaŋ o chahi ni o dum bee ka lala. Di zuɣu yaa ŋun na be duu, di zuɣu yaa. Ŋuni n-ku su doo ni, ŋuni n-su yɛlli kam. Di zuɣu a ni ka a ti bɔhiri yɛtɔɣ shɛŋa maa, di garila man ʒili maa. Mama sa kpɛrina ka mi la dee o niŋla hankali o kpɛna bɛla ka o zo vi yina ti kpɛna. Ma ni sa ku kpe o na, ŋun bi lahi yina hali ni ŋ-ŋɔ ma o na bi yina, o na ku shɛba duu maa ni. Ma o ku kuna ŋ-ŋɔ maa, shɛli gba ni ku niŋ suhu bakɔi tata, dama nyini pun bela dini. Ai. A ni pun beni ŋɔ, di zuɣu o ni na ku kuna ŋɔ maa ya, ŋun na ku yɛn su ma bakɔi n-ko surum n-ko ko n-saɣi ŋun na ku yɛn su. Ya, ma ni yɛn di ŋɔ a diri ka taali, amaa ma ni mi shɛm nyɛla ka gɔro zuɣu ka o yɛn doya ka tooi kom bee binyɛra zaŋ zali. A yura ni o yim na, ni so zuɣu ka bɛ kpuɣi na ti pani ma ni o di yi doya la, ni gba ŋun daa niŋ kpam bɔbili a yoli. Paɣa pili na nyɛ o mana na tooi so yoori tum tuma, nyini mi nyɛ yili ŋɔ walijira. To n kom na n-ti ti ti gba. N mi ni ŋun na su n ko kom su n saɣim, amaa o ni na doya maa ka daa yɛn n neeg o bahina. Yɛri ŋɔri chɛ ŋmɛ yuli ka n zabira. Ma mi nyɛ ŋun ka taali, a yɛn booni hali a yɛli ma ka n yɛn ni taali. Ka ninvuɣ ni be yili ni ka bɛ kul tim hal nti bɔri paɣa na hal ti kulisiri na, ka walijira ŋun kul bi n-nyɛ o ni yɛli shɛli. N kana n yɛli ni Naawuni ni bo ni n chɛ o, ka n yɛli ya, Tɔ amaa m mi ni Naawuni bi gbihira, di zuɣu n yɛli ya bee m bi yɛli ya, Naawuni ŋun mi o yɛn niŋ shɛm. Amaa man mi mi ni Naawuni ku chɛ o, amaa man bi yɛli lala. Duuma, a ni lee boli ma yino ŋɔ maa, a lee boli ma ni a ti saɣisi ma bee a ti tuhi ma? Duuma. N saɣisila wula? Di zaa mani n-kana, ni o yi lee bɔh o paɣa, ka o paɣa zuɣu ka o bi yɛl o, dama fitina maa n-galisi. Ɛɛn, din tahi ka m bi yɛri maa yaa, paɣa maa nyɛ mushiiba lana. M mi ʒiɛm o ni ka taali. A yi nyɛ mushiiba lana, a daŋ yɛli o, n kpɛrila afanima n-wurim li. A bɔhiri ma, mani n-ti ni M mi ni ʒiɛm o, man ka lala. Ɛɛn, man ka lala. Jummai, A diya ni ʒiya ŋɔ yaa, gumani a yi a diya. Bɛ ni daa yɛn bo paɣa pahi o zuɣu, bɛ daa bi yɛl o. O daalifa ni kpɛbu zuɣu ka bɛ daa bi yɛl o. Masuura be di nyɔhi ni, bɛ ni daa yɛn bo paɣa pahi o zuɣu, bɛ daa bi yɛl o. O gba zaa afa kpɛbu maa zuɣu ka bɛ daa bi yɛl o. Bee ka lala? Sɔhili ka be di saɣinarigu gumbihi ni, bɛ ni daa yɛn bo paɣa pahi o zuɣu, bɛ daa bi yɛl o. Kaman yaa, a nyɛ bɛ kulisi paɣa maa na maa, goli tatariga. Waai! Yaŋɔ ŋuni na mini kɔŋ paɣa la ka di zaya ni goli. O ni nyɛla paɣa palo, paɣa yura ŋun ni su binshɛɣu kam. Ŋɔ yaa, man yi ni bi mi maa, Rashida kpabiya ŋun ni yihi bi shɛba niŋdi bilpiɛla mɔɣili ŋɔ ni bee yaa Rashida kpabiya bihi lala mɔɣili maa ni. Bilpiɛla mɔɣili ni lan niŋ kom ka bɛ nyura, o bihi ŋ-ŋari bɔɣili maa ka di bi lan niŋdi kom maa. Jumai, Jumai, n-je. Yaɣibu mi o. Ma mi o. To ŋɔ maa ka yi niŋdi yaa n-saɣim ni yi tab dabiya ni a di yɛli a ka di kar o bahina bee o. To o bi chaŋ shɛli polo, a ti ni a napɔŋ ni yi o, amaa ka ni ŋuna. A ŋɔ yaa, a kpuɣi na ni a ti kari ma? M bɛn kpuɣi ni ti kara. A mi a bibili m-bala bee? O kuriguri zaa beni maa. Ka bɔŋɔ maa gbaba, ka niŋgbuŋ bila, o gbabisibu zaa beni maa. Laa. Ɛɛn. To n shee goli maa, m mali n suhi niriba ayi maa zaa. Laa. Tumai. A ni deei ka a deei, a ni ku deei yaa, ka ti ti lu teeku kom. Di ŋɔ di viɛla. A ŋmarigi kpe ka ti ma soli. Zuŋɔ zaa, ŋuni m-pun nyɛ nira kaman lampa nira bee? Ŋuni? To di pa taali. Ɛɛn, ŋuni n-nyɛ nira. Di pa Man bi yɛli ni ka nira n-nyɛ a. Nyini m-pun daŋ zaliŋa n-yɛli ti a maŋa, man bi yɛli a yɛtɔɣa Kom ka a ti nahigi doya shɛm maa, laa ka bɛ kundi o. Ka bɔ ne ka ŋun kuna ka a yi ni o yira ti be duntɔŋ. Ka biɛɣu ŋɔ nɛma bo n-ti ni o niŋ? O yɛn yimi nti koli saɣiri ka kana ti puhi ma. A mi walijira m-bela a ni tiri bee dasiba. Ka bɔhi ma, Zuŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? Ka doo maa ti ni kuna, wula ka ti yɛn gbib o? Amaa ka a guɣ o sɔŋ lala ka bi lɛɣu maa. Oi Naawuni, Jummai, daan dini ka a yɛn taɣi hal ŋɔ? N taɣi hal la wula? Daan dini ka a yɛn chɛ a nyuli ŋɔ maa ni a hal yoli ŋɔ maa dundɔŋ ŋɔ ni? Aba! Laa ka a ni yɛli ma ŋɔ, di pa taali. Amaa yi ŋɔ di pilila duɣibu maa. Oi Jummai, di yɛn duɣi a ŋmani ni Naawuni di ku yɛn duɣi a ku yɛn daŋmi n-yi m bi bɔri yɛtɔɣa. Oo Naa na ka kara ka bɛ ni kpala paɣa pali na ka kara bee? Lala n-nyɛ a nia bee? To a musiba din kpali maa zuɣu ka a zi ka yu. A musiba din kpali maa Naawuni pun yu ka fo ŋuni pun mila a halli zuɣu. A musiba din kpali maa zuɣu. Chim ka ti ma soli wula wula ka a daŋ yibu ka a ti kpahiri ma la a zaŋ musiba tuuri ma soli. Ŋɔ chaŋ hali yura yura shɛm. Shirina! Shirina! Ka yi gɔri na ka di ʒiya ni shɛli boli ma n-ti suhi ba kom. Yi lee bi nya ni kpɛna maa ni. A bi nya ni yi gɔri n-yɔɣi kpɛna maa. N bela duu ka a kpɛna maa. Naawuni boli ŋɔ maa ka n wum a daŋ. A chani tooi kom ti ma na ka n nyu. Chirigu. Hassan. Paɣa polo. Naawuni beni. Naawuni ʒili. Amina wula. Wula. Kaman yi dan. Wula kaman ko bol to ko ma to. Wula. Ka a kon ko yi dan nyo. A ko yi dan nyo. Ko bola. Ko mi bol ma ma o yi gor ma kuno man jira kom nun to. O yan gongon ko chapse kaman ko chapse. Mbe sir na an gor fi shay yino ma mbe bor la la wo. Mbe bor la la wo. Ko bola nan ka ti to kom to be ka ka ti to kom ma ti to kom ma pa ka zan pa na wula. Ka ko pa nya mani. Be man to kom ma to na o yan bo ma. Mbe asan aje be wo. Wula. N bɛ a sani. N bɛ a sani a nyɛ bɛ o. N bɛ a sani a nyɛ bɛ o. Din niŋ a ni niŋ o maa di so ni so di wumda ni o ti yɛl a. Nyini a mina, lihi maa zuɣu ni, a mi ni yɛli ka o zaya taŋgi maa shɛm. Yuli maa zuɣu ni, a damdi. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a nyini ŋɔ. A gba damdi ma, a gba damdi ma. Maa ŋuna, maa ŋuni yaa, yi ko yɛn niŋ ma shɛm yili ŋɔ, yin niŋmiya ma. Ɛhɛn, binshɛɣu kam yi niŋ yili ŋɔ, mani n-nyɛ, mani n-ka yɛlimaŋli. Yi ko yɛn ku ma, yin kumiya ma, ka chɛ ti zaa doo yili. O ni tooi kom maa na ka a kana ti deei li kpaai bahi maa, ka yi naan nyɛ ni kuna, ka daa nyɛla ni kuna ka shini ma ni m boli a kpee maa ka o tooi kom maa na ka a kana ti n-boli sheetɔɣa ni boo. A nyɛ nyɛ, a yɛla Yi garigiya baa daa du m ma dami ka o dɔɣi ma. N ya tab nimaani. N yɛn ni paɣa yoya n nyɛ ya. Ma bɛ garigiya. Pa dini m-bala. Amina. Ama yisi n zuɣu. Amina. Ama yisi ni wa. Ama yisi. Amina. Ŋɔ nyɛ walijiri yoli. Yili ŋɔ walijiri yoli n-nya. Bɛ kpuɣi ma la ti pa naa zuɣu ka a mali ma buri yili ŋɔ. Walijiri yoli n-nya. Yiɣisimi n zuɣu. Yiɣisima. A yɛn ka yaa kamani noli. Yiɣisimi n zuɣu. Nyama walijiri yoli. Walijiri yoli. N walijira ti walijiri yoli zaa. Juru wa. N ko nana mi sa. Yiɣisimi n zuɣu. Ama yiɣisi ka yiɣisi baaŋa ni bua o. N ko nana mi sa. N bɛ siiri na ni bua o. N bɛ siiri na ni bua o. Juru wa. Walijiri yoli ŋɔ. Walijiri yoli. Yiɣisimi n zuɣu. Bɛ kuli baa pa walijira zuɣu ka walijira bi maari o maŋa din dɔŋ din damma. Ya bɛ kuli baa pa walijira zuɣu ka walijira bi maari o maŋa ya din dɔŋ din damma. O bawla n gaara bawla chacha. Ya mutum da tuma kai dede. Kanto kwamta. Wai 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 wai. Wai wai wai. Bijeju kolana eh. Bijeju kolana eh. Bijeju kolana eh. Bijeju kolana. Bijeju kolana eh. Bijeju kolana eh. Ni bijeju kolana eh. Bijeju kolana eh. Bijeju kolana eh. Koko tulana ye. Bijeju kolana eh. Sansa mi puni ye. Bijeju kolana eh. Na izani ye. Bijeju kolana eh. Jummai. Jummai. Acha. Jummai. Oh, ka gwarim pala le wula. A tini ku kpalim baɣami ya. A tini ku kpalim baɣami ya. Yi halli chɛ ka yi kpalim baɣa ya. No, ni tini ŋuni ya, ni tini pali niriba. Ye halli chɛ ka yi baɣa ya. Ni ku chaŋ ti yili ti maam yili zuɣu. I ku yili ŋuna. Ti pa niriba ti mi pa kurichu nima. Jummai, daa di ka yi chaŋ yɛltɔɣa bihi maa yi. Ah, bɔba Nyini n ku ti ma jilima. Nyini n lee bɔri, nyini n bee lee ti ma suhuto yi ŋɔ wula. Abba. Ai, n zuɣu ŋɔ, Ka ti bɔ ka kpalim daa niŋ. n ŋahiri maa. Bɔ zuɣu ka n ka shɛm ŋɔ. Bɔ zuɣu ka n ka shɛm ŋɔ. Yi bihi. To paɣa mi ti be biɛhigu ni bee doo yi ka yili yili bihi. Naa zuɣu shini bi nyɛ yi bihi. O ku tooi kom maa na ka a ku zaŋ a yɛm baŋ pa di zuɣu ku nyɛ kpak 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 ka wahi nyuli kom maa ni tooi kom ka a nyuli a ku fooi a zaŋ li zali. Bee ka Ma ni a kana ti tooi kom a yɛn zaya gaɣindi. O mi gbani la tiŋgbani ni tama jilima. Jilima maa ni tooi tama suhudoo ka kom maa chana. Ma ni mi a yɛn a yi ti kom maa a dumi tam ku koli laa ŋɔ zuɣu ka m bi tooi nyura. Jummai. Jummai. Jummai n bi bɔri fitina o. Waya. Ka o tooi kom ŋɔ maa tuma bee o deemi ŋɔ maa dini n lan nyɛ taali maa bee din sani ka a ŋahiri. Naawuni nam guŋa. Gampiri kara mi ka di jɛri suya. A Naawuni nam guŋa. Kara la tulim ku biɛ ayi. Lala tulim. O yini. To yili ŋɔ ye bi pili maabu. Yili ŋɔ din da. Man ni kuna kundi shɛli ŋɔ bi ka yili ŋɔ mali zaashɛ suŋ bee ka yili ŋɔ ku duɣiri biɛɣu kam ka naɣila ʒiri. Babiya, n mi na mali suɣulo pam, chɛ o yaa ka o jɛla ka di ʒi. N man ku deei yili bihi ŋɔ, man ku tooi deei yili bihi ŋɔ. N ŋɔya. N kpimi. Ya ŋɔya, bɛ yi ni yila, eh? Ka a gba mi yilibu a yi nimi, amaa a ʒi yilibu ka batili n-nyɛ li. Chɛ ti tuma a tuma ka chɛ kpali paɣa ni a niŋ a barika naani. Tumma a tuma yaa ka chɛ ka yɛla la yi be la yaa ka di kpalim o sani. Nyama, chaŋ kpe a duu. Yaa chaŋ kpe a duu. Ka a maŋ kpalim yili bihi la maa bee? N yɛla mi Juma yaa chaŋ kpe a duu bee a bi tiri ma puuni. A yɛn va ma mi. Ah, yɛn maŋ kpalim, ma bɔhi ka n gba bɔhi, maŋ kpalim yili bihi la maa bee? Ka pa nyini ŋuni n yili yila dundɔŋ ŋɔ. A pun yina yina, a ku ni ku kanna, a ku mirimi kpɛma ŋ-ŋɔ, ka m bi lan cheechi maa hal na nti zani, gbabiya paɣa. Bɛ gbaari yi yindiba, a busari ni a mɛri a dam, faansigara ni a ŋɔbiri yuui dansarika puuni. Di ka taali, man ni kpe. Dunia ŋɔ zaa bi nya a, fɔŋ ŋɔ zaa bi baŋ a nyɛ ninvuɣ so. Chɛ n-kpe a yɛri n-kpalim maa gbini. Mani mi shɛm nyɛla yaa, yili yiŋga maa ka ti zaa ko n-yinda. N nyin taaku karima doo yili naɣila doo n-jɛma. N nyin taaku karima doo yili naɣila doo n-jɛma. Tum maa tuma, zaŋ a yɛli n-chaŋ man bɛn kpalim maa ni, di wum ma pam. Na yili polo ka man yi kom yɛn kpɛmi nti dɔni. Zaŋ a yɛli chɛ ma, ŋun ʒe shɛm. Amaa na ka a zaŋ a yɛli chaŋ, di nyaŋ ya hali. A nya m paara jiŋa, n ti bɛ niŋdi shɛm maa, di yi bi baŋ la, di baŋ ka a yɛn paɣi. M bɔri ni m baŋ sa yaa ka a baŋ a yi paɣa yi be ka a ni be shɛm maa ka kuli doo yili nti bi niŋ hankali. O yɛn dɔɣila bi gaŋa ka biɛhigu nyɛ ŋɔ ka o yi ka chɛ bi gaŋ maa ka o di wahala hali ka bɛ ti dihi o ka o kuli kpi kpulim ka o kpi. Naawuni zuɣu ka n yɛla. To a yɛn mali ni ku niŋ yili ŋɔ nyim ŋɔ shee nyim daa ni. Ayi. Ka mali ku saɣi niŋ lala na kpaɣi ni. Wumma. N ŋɔya. Sam maraba ni o paɣaba na. Sam maraba sam gomna sam biɛhigu ni. Ka o ʒini bee ka o chaŋ. To a nya yili ŋɔ, ma yɛn ʒinimi n-teeri n naba. Ihi, a biɛhigu ni. Ai, kaman biɛhigu m-pun yɛn wuhi. A bi nya doo ni pili m-polo labu na bɛla bɛla. A kabiri la. Ai, m mi di yɛla. Ai, Bɛ ni pili shɛŋa zaa ha m-pii ŋɔ, man ku mi ya di yɛla. Ka guli a, ko n guli a biɛɣu dali ni doo maa. Amina, wula shege tali ba? Wula. Wula kan gbaya ka ka ta ni ko ba sarwa la. Amma la ya biyo. Ka ka turi bahi kpɛŋɔ di sarami. Ka di naɣ sara a lurimi. Wula? Ka yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa moo. A naŋgban maa ni wɔɣ n-gɔŋ kpaŋ ŋɔ polo maa, a di jihiri ni a tuhi bahi ko polo. Bee a mi na vuri kɔbu? Bee wula shɛjɛ tali yɛtɔɣa m-bala? A nya bɛn kpuɣi ma na ti kpani a zuɣu maa, ti zaa doo yini. A yi kul ni niŋ suɣilo ka ti zaa beni, a nyin niŋ suɣilo. Amaa a ni niŋdi binyɛr shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ku chɛ ka n yi yili ŋɔ. A mi na din ka n niŋ. Ɛhɛn, man mi ni ʒiya ŋɔ yaa, n nyin daa ku tooi ku kari ma n doo yili, naɣila doo n-jɛma. N nyin daa ku tooi ku kari ma doo yili, wula? N gariti ka tuhi kom sa ka ti nyɛla mani. N ŋɔ yaa, a kala gbuna yaa ka m mi mali gbuna bee ka lala ka doo maa kpuɣi ma na nti kpa. Amina, a bɔrila vuri bee o? Ka a gba bɔri vuri. A bɔrila vuri bee o? M be siili na ka a bɔri vuri. M be siili na ka a bɔri vuri. Wula? Din ka n niŋ. Wula? A gari ma la yaa bee o? Nyami yɛtɔɣa joli yɛtɔɣa. Yɛlima. Yɛlima baa ŋun naŋgban teei ka sɔŋ ŋɔ, yɛlima. Ka binshɛɣu n gbali kpe ŋɔ vari kpihi ŋɔ maa, ka o ku yi shinshɛɣu ni na n-tuhi kom maa sari maa, ka yɛn yɛli ka o suhu dii yiɣisi. Di lan yɛli. Kom maa, o, kom maa ka n tuhi sɔŋ kpe. Fom a noli, a niŋ kumda, di pala a mi la nyɛli. N zaŋ chɛ, n zaŋ dundoli ŋɔ ni n-niŋ dawɔma pam nyini ŋɔ. Nyam ye di ni di ba. A ku nya a zab piɛla kpe ŋɔ maa, a tɛhi ni n diɛmda m-be o. A yɛn baŋ ni dagu biɛɣu ka a ʒiri maa, shee saa nti bua. N di alaafee, man ŋuna man mini m be siri na na ʒini ku zabira ka a kana ka di pala yɛn pahila o zuɣu. O lihimi Man shɛba. ŋuna, man ŋuna a bi bo ma mi niŋ a yuli, a bi bola ma niŋ a yuli. A sani bi naan tooi nuhi ma Wula ka bee o? wula ka a yɛn mi na bo a yo a paɣa daasiri a jina nti niŋ a yiŋa ka zabili yi ti ku niŋ ŋun zuɣu ka a pahira. Wula? Man baaba mini ma daa jɛmmi ka zaŋ a Ka a taai. ba mini a ma, nyama, a nya yi kaaya yo bihi ŋɔ maa, yi kaaya yo bihi ŋɔ maa, to di zuɣu ka bɛ yɛri yi yɛtɔɣa maa. Bia yi ku ʒi n-chaŋ n-ku yiɣisina ka bɛ ʒini o ba ni o ma sani, ka zaŋ o napɔŋ sa ankara soli ŋɔ zuɣu, o bi nyari wumsi. O naba ayobu m-bala ka a yo. O naba ayobu m-bala ka a yo. A yɛn niŋla abarika ka di bala. Amina taali nyɛ dini. N taali nyɛ dini n yɛrimi. Ŋun ni bɔma vuri a bee n nya. M mini o kɔŋko n-daa be dundɔŋ ŋɔ ni. Lala vuri maa di daa bi yɔra nyini. A dabisili kanna maa ni sheeje n-nyɛ a kala a kara. M mi ni yɛn kpɛhi a vo shɛli. A wunya bee o. O ka ka bi o kun ŋubi o kun ŋubi no no de no kpima maa gbaya maa ko n ŋubi ko noli maa. A gba chɛli ka baami n yɛla saha shɛli ka di o yɛli nyin ku tooi fo. N diɛhi sani taali bo ka n niŋ o. O gari ma la yaha. Shɛli ni ŋɔ a ʒi ka a fo o. Shɛhi gba ku yɛli bɛ o. A mini o zaa nyɛla yim. Chamiya. N biɛhi sani a nyɛ o niŋ ni ka n ku bi garigiri o ŋɔ maa. N biɛhi sani o ni niŋ ni ka n bi garigiri o maa. To o lahi niŋ yim vamiya. Tɔri naa m ba ni ku bɔri ni a yɛli ti shɛm maa. Mina tuma ba. Yi ku lan zabira, n ku yɛn bola n kpuɣila n naa puu ŋɔ ti ʒini kpe ka kahi naba pa taba. Mina ti paɣ biɛɣu maa. Mina ti paɣ biɛɣu. Di lan boli ma paɣ biɛɣu gba bi viɛla. Di lan boli ma paɣ biɛɣu gba bi viɛla. Vamiya, zaŋ jiŋlaa maa zali. Vamiya. M be Sirina. Eh, ʒiya, ʒiya. M be Sirina. Ʒiya ka n so jinjam ka kana. Naa ʒiya ka o so jinjam ka yina. Yi zaa nyɛla paɣaba. Yi zaŋ yi nyɔri kpa taba. Ni tooi daŋ o. Ya ŋun lihi o kpe, ŋun nyɛ o kpe, Ni ti Sirina daŋ o. Man bɛn ʒiya ni nyɛ ya Ni tooi daŋ o. Yino yi ti kpi, man nyina ti kpuɣi chaŋ ti so. Ya mi kala barika. N falima shii din mi. Wole ba. Doo kam ŋun be ya ŋɔ, bɛ lɛbimi paɣiba yaa. M ba wula, ka wula nyɛ nyinfu maa ni sanzali maa? Sanzali ŋɔ din yɛtɔɣa yaa, man bi mi alaama shɛli din paai ti yuuni ŋɔ maa. N ku tɛhila di zuɣu hali m bi mi ni gbaari shɛm. Naawuni mali ni. A chaŋ ŋɔ fu maa ti nya bindira maa, di yom ni gbaagi di ku nan nanima zaa do tiŋgbani ni. Oi Naawuni, ka yi ku yɛtɔɣa ti paai ti shɛm ŋɔ. Sanzali ŋɔ di puti ni saɣim ti bindira maa ho. Shee naa niŋla nimmohi. Naa, naa, chɛ a ʒiɛɣunim maa sa tim na ni bɛ kuya maa, bɛn yiɣisi li. To bɛ ni sa kana maa, a sa be yi duu ka n deei tibili maa ka ye biɛɣu ŋɔ ni ni chaɣiri paaya. Naa. Ejiti yim maana. To. Ma ti sa paani. Ma ti sa pun gbaali yuŋ maa. Yɛn sa pun yɛli ya yuŋ maa. M mi pun niŋ yi yɛlli kam zaa n-zaŋ tin ya. Di zuɣu m bɔri ni yi di yi maŋa n-kpe tiŋ maa ni, ka bɛ baŋ ni mani, man kpatuya bia, mani m paɣiba n-chani maa. Yi wumya? Yi ni daa yi paai tiŋ maa ni, yin dimya yi maŋa, ka gamda, ka gbaɣintiri ya yi maŋa, wuhinya yaa tiŋ maa ni, ka kuna, ka bɛ baŋ ni mani, man kpatuya bia. Mani n-tim ya na maa, ya paɣiba n-chani maa, a wum ya paani? To chamiya, soli beni, chamiya. Yɛmbu yɛmbu, napaɣ yɛmbu, chamiya. Paɣiba yɛmbu, o mi yina zaa, a yina zaa. Kpatuyina n-daa yina n-zal o zaliguya. Ka di niŋ ti lahiʒibu ka sokam gbubi ŋuma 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 ŋuma. Ni doo kam ŋun be ya ŋɔ, bɛ lɛbimi paɣiba yaa. Ka paɣa kam ŋun be ya ŋɔ, ka bɛ lɛbi dabba yaa. Yaa ŋun yi gari shɛli, bɛn wum n damli yaa. Saluri na burbuwa, mabuka yɛligu yaa. damlina. Kubia pabia, umiyo damlina. Sakpala yukunkonjia, umiyo damlina. Minatu. Alaafee ka n bɔri. N yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni yi bi bɔri suhudoo n-tiri ma. Dama ni yɛn ni yi bi bɔri suhudoo tiri ma maa, ka n kom mali paɣiba ayi. Biɛɣu mi na ʒi n-neegi ka shintɔŋ bi niŋ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka n zaŋ n zuɣu gbaɣili n dufɛli ka bɔhim maŋa ka lan labisi maŋa. Di zuɣuya n chaŋ ti bo paɣa m paɣa yi zuɣu. Ka o kuna yili dini? Ka o kuna yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ti pun chaŋ ti kaagi. Ee, Bomaha naa nim daa chaŋ. Sɔhi maa ka ti sa labi ti yo sodaachi. N suhu zuŋɔ bɛ ni kuli sona zuŋɔ asibiri ŋɔ. Ka ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. N daa sani ka a ni dani tan ti bo ŋun ka a mali saawara. Ba di tu ni a mali ti saawara. A bi mali ti so saawara. A ni mali paɣiba ayi gba ka bɛ zabiri ya. A bi bɔri paɣa na ti pahiri bɛ zuɣu. A yɛn zaŋ ti mi ʒili ya n-saɣisi ti, ka ti niŋ naŋgban yini ka chɛ zabili maa bee ka lala. Ka nyin dii chaŋ ti bɔri paɣa na ni a ti pahi ti zuɣu, ni bo zuɣu? Mani n-sun ya. Bula ka yi zabira ka m boli ya ti yɛli chɛliya lala zabili maa sunsuri ŋɔ na zaaha n ko mali paɣiba ayi. N bɛ sani to chɛla ti ku lahi zabi bee wula? Saa mini baaki ni yɛn yo ko ya bin kuli sona yuŋ ŋɔ. Yi dee niŋya ka chaŋ ti di daa din bi lan shihi ma. N za bee ku za yi ku ba yi kum ya taba ma pa bahi ya noli. Paɣiba ŋuna paɣiba na bɛ yi ku ku taba bɛ yɛn sɔɣiya mi ya ŋɔ kabiri ŋɔ ni ka lan bo n lan nyɛ shɛba na ti pahi. N be n garigiya yi pola ti yi mani ka yi nini bi tiɣi, yi nini m-bi tiɣi ma, ka m mi bɔri ni yi baŋ ni mani n-su yi zaa ka yi be yili ŋɔ maa ni. Tom kɔŋ Naawuni paɣa maa mi ku kuna yili ŋɔ. A lan zaŋ a nuu n-kpahi bini ŋɔ n-ti o ŋɔ n-ti o ni ni chɛ ka a baŋ yi. N bɛ zaa gari o la yaa maa, Naawuni zuɣu a gari o la yaa maa. Wula ka ku yɛn bo paɣa na ni a ti pahi ti deei ti zuɣu, ka ti ni ku tooi lahi yɛli shɛli? Di daa yɛn bo Amina pahi a zuɣu, n daa malila shaawara ni ku boli na ti yɛli ya bɛ yɛn kulisila paɣa ŋɔ, paɣa ŋɔ lahi ka n daa yɛla. Oo, a ni daa nya a kɔŋko maa, a halli daa bela di puuni. N o paɣa na a bi lahi saɣim ti, di saha n-nyɛ ti yɛn pilila jaɣimɛlo gɔbu. Ee, gɔmiya. Man ni go jaɣimɛlo. Ee, gɔma. Ka niŋ tab shiriku nima. Di bi nya mani. Di niŋla tab shiriku. Di nyɛ shiriku, man daa niŋla, man niŋla shiriku hali ka bɛ ti dɔɣi a yi pilindi ma. Man ŋuna, man ko yɛn chaŋla buɣili ŋɔ ni ka kana. Yin dee chaŋ ya ti mali Ma na bi kuna, ti ni tooi niŋ tab bali yɔɣu. Yin shiri na, niŋ ka ka a deei laɣiri ka yi chaŋ ti da shinkaafa mini kpam na, yi sa duɣi saamba. Din ku beni m-bala. Ŋun ni ʒini ka o ʒini, ŋun ku ʒini ka o chaŋ. M beni balim so ni o ʒini. Doo yili nyɛla balima, doo yili pa kinkansi. Amina, ka a ti zaŋ a nuu kpahiri tiŋa ni paɣa maa yi kuna yili o ni yɛn kpi tab shirigu. A mi ŋuna yɛn kpi tab shirigu. Mani ka a lee yɛn ti shirigu ŋɔ O kala hankali, o ni ku yɛn ti n pilila jaɣimilo gɔbu, ka gba di chɛ. Ahi, jaɣimilo ŋɔ ŋuna gɔmiya. Man ŋun, ini, ayi, man mini ya jaɣimilo gɔbu din lee yɛn deei n kpaŋa. Yi ku gɔri yi jaɣimilo ka n gba vari m paɣa mi na, n nya ŋuni ka di yɛn deei, di yɛn ti nya. Juma nyin ku mahimi ka puŋ zaa niŋ nangbani suuli tima hali ka n ti lan guhi li je. Jummai! Jummai! Ka o ka kpɛm ka o booni ma. Jummai! Wula dua ka zaŋ na ti zali ma shɛm maa? Jummai a ni kuma mi. Yɛli maa bi wumbu. N pun zilisi n tooi miliki kuŋkɔŋ dibayi ka di ŋmali di bi wum, ka n lan tooi buyi ka di bi wum, ka n lan labi tooi buyi ka n ti yɛli ya yi bi chɛli la di ti n ti ʒe. A pa Jummai, nir ni tooi ku mali paɣa ka ku tooi puhi o tuma. Ah, yɛla n ka di ni. Asiba naŋgban suuli ka a duɣili chɛ o na ti zali ma la. Di bi bahi wumbu. Ka daa zaɣ kahi maa gba a toomi gabi zaɣ duɣiri maa. Eh, amaa ni su zali fiila ka n diri ŋɔ. A dam gbuni gba a pa shɛli di yi na bi guui yoyobu a ni nyɛ li. Jumaya n-kani lan puli maa di kankan yɛli n-kankan ŋɔ ka n yi mi ka bo paɣa ni ti pahi zuɣu ka a yi o zuɣu a ni leeri o ka taɣi a tuma ashee a na yɛn kani lan puli Jumai. Jumai bo ni ka n ku tooi zaŋ a ŋme nyɔɣu shɛm maa. Abu, din kan lan. Jumai din daan din ka yɛn ti ma suhudoo yili ŋɔ. Ah, to a nyɛ bo. A zaŋ li chɛ shɛli filiŋ shee ka a mali li chɛ. Jumai bo ni ka n zuri ku tooi kana ka n zaŋ a ŋme nyɔɣu shɛm maa. Abba, bo paɣa n-ti bala. Bo paɣa n-ti bala. A di be ma kiriki mani di bo paɣa ni ti pahi zuɣu Jumai. Di zaa be n kpini lim puuni. Oh, kara n kara viɛnyɛla zuɣu ka a zaŋ o na maa. Aka, din pa maaji. Naɣiri yɛlim naanzu wɔi. Bɛ ni daa leei wuli ka doo deegi paɣa tuma ka paɣa deegi doo tuma maa, tiŋ naa ni daa leei o daa zaŋ ti chaŋ ka ti bɔhi n-duɣili. Jummai. Di zuɣu ŋɔ maa gba di ku yɛn ŋubi li amaa a ni yɛli shɛli a yɛn fiili ma mi wuhi, a yɛn fiili ma mi wuhi dee. N ku ŋubi li lala, a yɛn ku ma maa. Pumpɔŋɔ n ku soya ka a pa bɔri ma, a ni dɔɣi To bɔhi a ni yɛli shɛm maa, o ŋuni maa saha vi ka a dihi ma mi. O wum mi, a yɛn ku ma mi. Ban pun wum gba. Kakasi. Kakasi. Di ku ka nini. A jima nyɛ so zaŋ ta zuɣu ŋɔ maa nyɛ mira yɛtɔɣa. A gba kɔŋ di bɛ o. N kɔŋ di mi nyɛ ma dama bi Di kuli ka nini. Wɔ yɛtɔɣa. Man gba ŋmaali n kpari a. Ka zaŋ bindirigu maa n kɔhira shi ka kpabiya. Naawuni zuɣu ŋɔ di ziya ka chaŋ suuni. Di ku nyɛ gaasi ni ka n duɣili maa. Ka yaa dari ni di zam naan zuɣu dari ni di zam ni bindira maa zaa deemi bɛ o. Ta ka diri zunzun ŋubira. Kama yɛn wuhi nyɔhi maa ni yɛn kpa shɛli. A gba yɛn pahi o polo, a pahi o polo. O paɣa ŋɔ ni pahi o. Dama Rashida kpabi ŋuni n-kpalim tiri ma so doo n-duɣiri bindiri suŋ ti ma. A daa zaŋ a laɣiri ŋɔ ti lambo. A daa kuli labila a laɣiri. A daa sarati bahi yoli. Naawuni zuɣu. Ehe, doo ŋɔ maa ka yi niŋ ya ka yi ni bi bo daba ni bi ka adalci. Naawuni zuɣu o ni nya viɛnyɛla, di tu ni o doli viɛnyɛla maa shee. O ku nya viɛnyɛliŋga. Rashida kpabiya. Maa ŋuna, eh, ni ku be yi ŋɔ m-be viɛnyɛla shɛm, bɛ ni bɔri ni paɣa be shɛm. Naawuni zuɣu maa mi ku chana ka so ti taɣi ma n yɛli ma yaa, ni o di bi zaŋ nyɛla mani n-nyɛ o paɣa. A ti ti ʒi takiba yisi, a ku nyɛ doo yɛla. Dakasi, man ku malila dakɔra sambani ni, lihima ka yɛla, dama n chana ka dabba booni ma, n ku laɣim ma. Rashida kpabiya, a mala bo n mini waɣila ŋɔ zaa, n da o nia ŋɔ zaa. Rashida kpabiya, a mala bo. Man yɔmi, man yɔmi ni di sabo, man yɔmi ni di sabo. Rashida kpabiya, a ti ma yɛlli, a zaŋ kɔlu. Man bɔrimi ni di sabo, man bɔrimi ni di sabo ka yɛli shɛm maa, shiri ka. Shiri, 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 man bɔrimi ni di sabo. No, no, bambila viya. Shɛli n saɣim ka shɛli naan mali. Yɛli ŋɔ yiri bi ʒe, ti naan ku bɔri ni dagɔra laɣiri yili ŋɔ paɣiba. Shɛli min saɣim yaa m mali shɛli. Yɛli ŋɔ yɛli ŋɔ yiri bi ʒe. Binchɛra bi mali. Man ni nyɛ n zuɣu. Man gbaagi n dali. Ali da paɣa ka nyaŋ o kɔhiri dam. Dindali maa yaa n kuli nyɛ o mi ka bi da dam maa ti o ka o kuli nyuli jɔni maa ka zɔhi daari o nangbana. Rashida kpabiya. Ka niŋ ma ʒiri polo. Kɔi. Rashida kpabiya a nyɛla takaha dirili. A kuli zo maa nyɛ kuli bala. N nyu dam doya. Rashida kpabiya o dihi ma fi yugu. N ŋɔ ka niriba lihiri o. Keni ee. Wulan paɣa. Ka n nyɛla bina gbari ma o maŋ zaa. La ilaha illallah. Ala bi tim sandaani ka a deei yɛlli ŋɔ. Naa zuɣu a dihi a maŋ ʒi. Kɔi Rashida kpabiya. A bi karo. Mani man wula na wula muni ka a yiri nyaanga ka n paɣa gɔra. A bi karo. Ka n paɣa ku gɔra man wula mun nyaanga yi paɣa. A bi karo. Na shɛli ti lu ya ŋɔ ka a yɛn tirisi ti di. Bin zaŋ li n tuha. Kɔi kafini. Ni karo n bala. Man mi man N ku lan deegi o dundɔŋ ŋɔ ni. Man ku mi ni o chani ŋɔ maa ban kana ti ni sandaani. Bɛ ka a tim sandaani. Kara bi ka man zebo. Ni ŋɔ ku ʒiya bi tile ka ka suŋ ma ka zaɣisi sandaani maa. A bi nya kurisi dundɔŋ ŋɔ ni kɔi n yuundi ba so ŋun yɛn zaŋ o kpɛ ni o ti tim sandaani. Alaafee ka n ʒiya maa. Biɛɣu ŋɔ ni lee a bɔhi ma ni ya ka ŋumbɔŋɔ mi yina. To yɛlimaŋli ŋuna, yuŋ maa ka bɛ sa kuli so na. A ti zo m-bala. A wumya, a ti zo m-bala. N na bi gbaag a Dagbanli, ka di nyɛla bayili ti zo bee m ma yili. Wula bayili ti zo bee m ma yili? Wula? A di pun nyo a daŋ nyo ya a kpee bala, a nyintaa m-bala, a ma bia m-bala. Yuŋ maa ka bɛ sa kuli so na. Ka di nyɛla n ni daa m-bala maa, bɛ daa mi ku su so a ti pahi a zuɣu. A lan yɛlimi ni a ni daa mali ma maa ni chaŋ ti yɛli naa maa ni chaŋ ti nyaŋ o. Bɛ daa na ʒini kulisi so pahi zuɣu, a yɛt nyama, a ku tooi bɔhi ma laa. A ka kulisibu maa na, ka buɣim mali maa, saɣim maa mɔni maa, di pa nyama, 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 n yɛn yɛlimi yaa. Bɛ ni yɛli ni kaman nyintahili maa, to dunia piligu ka a yɛn nyɛ so ŋɔ, ka nyɛ dunia bahigu ya. Man yaa yaɣiya ni bɛ bo so na nti pahi n zuɣu. Din dee pa Naawuni ka bɛ ni bo na ti pahi n zuɣu, ka naɣila anabi, amaa ka bɛ bo paɣa na nti pahi mani zuɣu. Di dabisili na kani, ya di dabisili di ku kani, hal n yi kpi gba, mani n-ku mali nyintaa. Mɛdia naa din suhigu ni, a yaa nyɛ kanshi maa. Ni bo? N yɛrimi mi yaa. Yaa nyɛli ka n shina maa. Chi wingam na beni noya. To a yɛn baŋ. Yɛn naɣila man yi ti kani, man ku saɣi ka a bo paɣa na nti pahi n zuɣu hali o na nyɛ paɣ viɛlli. Di so ba zaŋ wara kpaɣinli jɛɣu mɛli kurili shee je pɔŋ daanduwa ŋun bi zɔri takahi. To m bɔri ni m baŋ sa kaman a yab duu. O zuliya be di ko, ka a yab paɣa zuliya ka di be di ko, ka a ba zuliya be di ko, ka a ma zuliya be di ko. Ka m bɔri ni m baŋsa kaman a nyɛ ninsalinim puuni a sasaawa, man nyɛla Dagbani bia Dagbani. A yab doo daa zumi su niriba ni lɔri hal ka bɛ ti booni CPP. A yab doo ni kpi, a bi nya bɛ ni booni di yiŋ maa CPP house, ka a nyɛ CPP somebody yiŋ. Ka m bɔri ni m baŋsa, yaa tiba be ka wuli be gbana, a ti yɛ kaman tinim bazawaranim jaaka kaman ti ni ʒiɛm. A ʒiɛm yoya diba la ka a ni mi nya ba. A gbibi gbuli shii bɛ daa ku zaŋ pa tiri ko zuɣu n-yɛn goli kuba zuɣu ka a di niŋ ni bihi maa ka jubili nina maa. Larinjɔɣu ŋun larinjɔɣu m-bala, ma ni ku kuna ka n larinjɔɣu ŋɔ barigi, dini ka a pun kpuɣi li bɔbu ma. Oo, ka gba ti zani ni a yɛn yɛla ma Mahamadu yɔɣu, kpe ka a yɛn nya. Cham sa nimaani. Kpe ka a yɛn nya ni takahi ka a daa di. Takahi ka a daa di ka n gbuba maa. Bɔ ka a yɛn niŋ? Yɛ takahi ka a daa di ka n gbuba maa. To zuɣu ka a yɛn baŋ ni paɣa nyɛla paɣa ka paɣa nyɛ paɣa. Ni yɛn nyɛ paɣa bɛ ka paɣa bɛ ka lala yɛn nyɛ. Uwa. Ee ka ŋun wa. Jɛlba ee ka n va a do va ma. Ka ti la lihi daŋ shee polo. Ka ŋun lihi daŋ shee. Ka nyamiya gbuna. Ka shee nyɛli. Nyama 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 ka shee maa. Ka shee nyɛli. Ka shee. Nyɛ paɣa shee polo. Nyama ka shee. Nyama ŋɔ na po bɛ bɛ yi. N yɛn yɛla. Vɔmiya ŋun lihi o kpee. N vɔ naa ŋun yɛn kpɛna dooni yaa. Ka di niŋ ti lahiʒibu ka sokam gbubi ŋuma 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 ŋuma. Mbe Sirina, niŋ yɔŋyɔŋ ka yina ka ti chaŋ. Ya san da ku da cincin wa zan ci ci da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abba. Papugu mun ya da ka ta dan de Yɛligu. Ka n da san ba ti yina. N da san. N da san. Ti yina. Wula paɣa ŋuna ka a sahi paɣa kpani. Ye papugu ŋuna. Yiŋa. Ka bihi maa bɛ wula. Yina. Ye papugu ŋuna sai bi zaŋ chɛndi. Shɛba mi ti bɔri ni chaŋ bi tuma. Laa n nyɛli bin chaŋ puri ni gba. Bee pu tuma saha. Ali gba di ŋɔla zuɣusaa maa di zuɣu. Ee laa maa. Ee sina mam. Eh, n zaŋ chaaji maa ti ya. Eh, chaaji maa. Din saɣiya bee o? Din saɣiti. Yi chandi ni yi labi na. Eh. Sidna zomiya Naawuni din beni. Yi ku chaŋ paɣa puhigu ŋɔ, yi ku kpe nti puhi. Ka yina yi labiri na yiŋa. Dama bɛ tim ya maa. Di lan zaŋ ya kpa dee amiliya yiya bee suuna yiya. Yi labimi na yiŋa ka ti dee n nya suhudoo ka baŋ ni yi chaŋ ya. Naawuni mali nam. N-daa yina n-zali zaligu ya ni nyin ŋun ti birigili ya yuli mo ni yɛlli ya kpatuya na n-daa yina n-zali o zaligu ya ni nyin ŋun ti birigili a yuli mo ni yɛlli ya. Wabia paabia wumiyo damlina Nantaŋ paɣasari ŋmani wumiyo damlina Kuubia paabia wumiyo damlina Sakpali yi kunkɔŋ ʒiya wumiyo damlina Kpatuyana n-daa yina n-zali zaligu ya Ni nyin ŋun ti birigili a yuli mo ni yɛlli ya Kpatuyana n-daa yina. Sirina. Na jasa. Amina. Wula. Amina. Ko saɣi ni wula. Ka wula maa saɣibu m-bala. A bi wum ni saɣimi. Alaafee ka m boli ya ŋɔ. Ma ti ʒii ŋɔ ŋuna di bi lahi niŋ saanli tin ya. Yi ti zo Hawa, Hawa Kulu, paɣa Hawa m-bala. Paɣa ni nyee, paɣa ni nina, paɣa bi mani tantili. To di saɣi la chɛli ka yɛli ti, Ai, wula ti bi nyarila paɣaba? O ni kuna ŋɔ maa, o paɣasari yidana n-nyɛ ma. O ni yɛn bela n duu bakɔi. O yi be n duu bakɔi n-naagi, ka n naɣ labisiya ʒili ka ti ni ʒini ŋɔ m-piri duɣili maa ni dooni maa n-tin ya. N yɛn labisila daba ata tala na, ka daba ayi, ka dahin yiniyini, ka n lee niŋ li daba anahi din bela mani ŋɔ sani. Dinzuɣu ka n ʒiliya ni yi chɛ ka yi baŋ yi tizo m-bala. Gbibiya o ka yi tizo la, ka o gba gbibiya ka o biɛla la. Yi ni pun mi yili ŋɔ hali ni nyɛ shɛli, ŋuni n-na bi mi. Yi yɛn wuhir o mi ni a ni tooi niŋ din soli n noli ni be ka wahim tooi mɔri ka niŋ kpuri maa. Din beni m-bala. Dinzuɣu ka m boli ya ŋɔ. To yi ni je. To ti wumya. A wumya. A yɛrimi a wumya. A gba ku wumya gba. A kuli wum a wumya, a lan wum a wumya. Ma ŋuni yaa, bɛ yi zaŋ yili shɛli bia na ti pa n zuɣu, o yi ti ma jilima ka n gba ti o jilima, o yi bi ti ma jilima yaa. Ma jaɣami, ma mi o. A jaɣami li mi ka nyin kpari ka ya ni ŋuni n-na nyɛ nyin tuuli paɣasaribila. Ma ŋɔ yaa, ma sim pala yi ku yina ka sokam ŋubiri ka nyin na bi ŋubili, nyin sim pala m-bala. A ti ku ŋubi dahin shɛli a gba sim pala ŋubi dali m-bala. Ma ŋuna m-be a laa sani. M po Naawuni zuɣu, yi zaŋ shee jɛbili so na nti pa man zuɣu, ka o yuli ni o biɛli nyɛ ma ka ti ma jilima, n gba yɛn gba o mi ka n ti zo bila. Tɔ amaa di ʒiɛya ni ti zaa wuhi tab shee jɛtali yi ŋɔ, yi ni nya li. Ɛhɛn, a yɛn bo paɣa yaa, a chami ti bo paɣ so ŋun zaya, ka naan chaŋ ti bo jaɣa mini ŋun bi darili yaa, a ni niŋdi shɛli ŋun jinjɛm taŋkɔɣu la ka a niŋdi maa. Chɛ ka o yɛn yiɣisi lab o gbini Kpɛna n-daa yina n-dol o zaligu yaa. Lala fiila ka n diya m bi su bɛ dɔn jɛli Wa nyɛla n yɛn jɛya bi maa ma ho maa ma ho yaa ni chɛ ka so wum ti maa dali jɛra shɛm bala maa ma yaa ŋuni bala n bala ŋuni ba nyɛla nyɛla ŋuni n kpɛra ŋuni n kpɛra n bɔhi ŋuni n kpɛra bɔ shi tali n bala ŋuni n kpɛra hali zuɣu bi ŋuni n kpɛra o nyɛ fasili wuhi ka nyini n kpɛra Bɔhimla Halima. N bɔhimi ya, yoo n-nyɛ fasili n-wuhi ka nyini n-kpɛra. Di saɣiya. Ya, bɔrila a chimpanzee. Zomi Naawuni. Nyama. Ka n ku doya n-gbihira, nyam din fa chichichichi shɛm. Oyuba. Ka yi kana nti lɔri ma vuri. To a nya zuŋɔ bini maa yaa, yɛm bee niŋ yi zaa so. Chamiya. Zuŋɔ n-je, chamiya. Ai, ŋmaligimiya kpe ka chɛ. Bɛ nyɛ lee niŋ ma zamba, nyini n-duɣi. A yɛn niŋ ma zamba shɛm. Nyini n-duɣi. Naawuni ni niŋ a la azamba. Ka a zamba Naawuni ni gbaai zaŋ li n-yo a samli. Ka a zamba ni shiri a Nyini yoli ŋɔ, nyini ŋɔ, nyini juɣu. Eh, Chamiya. chamiya. Man yɛla mi yaa, bɛ bi mali zuɣu kpakpa n-tuhiri kpariri soli, Nyama, di ka ŋun tum Naawuni zo ni yɛli ma, yi bi Shɛb ŋmaligi chani maa. dundoli ŋɔ ni, yi bi ŋmaligi dundoli ŋɔ ni. Nyɛ bi gbuna polo. Iwala e, anyule iwala. Niwula, niwula, nyin pun koon din dundoli ni. Nyin pun koon din dundoli ni. Bin so ni zaŋ ti ʒili n yɛ n saɣisi ti ba, ka biɛri ne ka kpuɣi sɔɣu ni nyin koondimi. Paɣibu lee nya a malila yaa. To koli chaŋ ka nyin yɛn koli n koli koli ŋɔ polo maa ha ka nyin yɛn koli n dundoli ni. A diri dara a dini ka m be yili ŋɔ maa. Bia bi zooi ka yili yim yee o lan nti o. Paɣa bi zooi ka kundu yee. Bia bi zooi ka kundu yee o lan. N koli gariya polo. N koli gariya polo. Nyini, a lee yɛn koli n dundoli ni. Nyini n pun kooni n dundoli ni tiri ma yili ŋɔ. Bia n daa pun ka yili ŋɔ, a daa na mi n ʒiya n tɔgum ni n dundoli ni kolibu nyaŋ ma. Oo, ka bɛ sali yi zaŋ ti ʒili lala ni bɛ saɣisi ti mi. Bee ka lala, ka a dii shiri nyɛ biɛɣu n kana ni a ti bo ma vuri. A bi nya o zaŋ o de o hijaabi kpuŋli maa, o hijaabi kpuŋli maa kana ti zani n ʒini ni o yɛli niriba. Tinim mi a daa shili pam. Shɛɣu n yɛla, a nya a ni be, a nya a ni be yiŋ n niŋ ni a jɛɣim li. A yɛli ŋuni? Oi, bɔhim n zaala salo n tuɣisi n tumtum saa. Ti daa be ti ya, chɛɣu n yɛla, ti daa nyɛla paɣasara ata. Ti daa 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 da chungɔŋ niŋ ti noli ŋɔ ni kpe daa n ti yɛn bula niriba hali ti buɣim ku ba. Ban shiri ka dala sani yɛma ni. Ka n ŋɔ ya, Ni ninkuri beli ŋɔ ba ba. Ŋuni n nya, ŋuni n nya. La ilaha. Ŋuni n nya, ka ban doo maa ni bi mi o ni bɔri shɛli zuɣu, o di nyɛla ŋun yɛn saaga. Doo maa ni bi mi o ni bɔri shɛli zuɣu, o di nyɛla ŋun yɛn saaga. Doo yi kpamli zuɣu yi zaa maa tooi fiɛbiya o. N fiɛbi banima. Doo zuɣu yi tooi fiɛbiya o. N fiɛbi banima. Yuli maa zuɣu ni viɛnyɛla. Ankara bangara waa yɛn ti dini n pilli. Dini shee bangara mira. A tum di daari maa. Awawu, man ka daara. Ŋuni? Mira ka kpee nyɛma. Mira ka ka mira. Ka mira. Awa. Ka mira. N daara asan. Ka mira. N daara asan kpakpara. Ka awa. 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 Na san gafara. N duɣila shinkaafa kpaligu. Sirina. Sirina. Na. Hawa. Amleba. Gafara. N biɛli nyɛba. Ku damdi nyɛ kanka. Ka nyin zali bindirigu ŋɔ bee ŋɔ? Eh, mani mɔni bɔnku maa. Ka niŋ wanga chibigi dini a yɛn kuma mi ka poli na naa ku niŋ alibarika yili dundɔŋ ŋɔ ni. Wule za shinkafa. Mani? Kulgam ka ne. Nyasa. Mbɔ kuma tam titi ya. Mesirina. An bindiri shɛli na ti zali maa. Di tu ni paɣa duɣuli bindirigu la zaŋ ti o yidana. Yuli ba shɛli maa. Mesirina. Amina kuli nyɛba. Mesirina n zala kpɛŋ ŋɔ yaa ka wum bɛ alasan ni yɛri maa. An duɣu banku ŋɔ a ŋmaali tima na ka n di. Nangban waɣinli ŋɔ lan gba ni duɣu shinkaafa ŋɔ di za duu n kɔŋli la ŋubu. O kpaala maaji ʒe din ni ka yɛlim tom ʒe din ni. Oo, ti taali lee ku nyɛ a dini, m be Alasan. Ti taali lee nyɛ a dini. Ti taali lee nyɛ a dini ka a wuhi ni banku maa yaa di bi nyaɣisa. Bɔtaa ni paɣa pili o noli ni ku gɔɣim o mila duɣibu. O mila duɣibu. O ni niŋ maaji maa ʒe shinkaafa maa ni. A ku dirila biɛɣu kam. O daa na ka yi o daa dirili mi. Bɔzuɣu. Ka o ti kuna maa laa maa ka a wuhi ni di man ni mɔni banku maa. Yɛli ʒiɛla din ni ka naanzu ʒiɛ bɛ o. Naawuni yɛn bɔhi dab shɛba ya ŋɔ. Ɛhɛn, di zuɣu ka paɣa daa yili o yila yaa, chɛ ka o kuna ka m min o be. Amaa a ŋarima ti so Naawuni ni bɔha. Naawuni ku saɣi. Ɛhɛn, o ni kuna maa, a daa pun bi dirila ti bindirigu. A daa pun bi dirila ti bindirigu. A piri ʒiɛ O bɛ n dili, o bɛ n dili. O bɛ n dili. Naawuni yɛn bɔha.